ciep-ciep purieb teuh nyoe, peukara-peukara, ubé-ubé, balok-balok sikrek teuh nyoe. Ya, tameusaboh bék lé na uroe nyoe bahwa jéh nyoe, nyoe, nyoe jéh, bék meunan uroe nyoe. Nyoe harôh geutanyoe nyoe nyang bawahan nyoe, geutanyoe nyang balok-balok sikrek nyoe tabeudôh. Lagée haba Bang Imran Pasé peugah. Peu kheueh payah taceuet ngon aka peuet tujoh ataupun meunan peue-peue nyang peue nyang ban. Hana ka lheueh, lôn ka lheueh pat berulang kali nyoe bak media kupeugah. Berulang kali lôn peugah bak Teungku Azhar. Untuk di Peureulak na lôn. Nyang ban. Ya. Bék ureuëng tapeugah model tapeuphét ureuëng nyoe. Lôn kupeuphét Bang Imran, Bang Imran peuphét Teungku Azhar, Teungku Azhar peuphét Bang Ahmed. Meunan-meunan tapeuphét. Rot toh cara untuk akan taneuk peugöt saboh atraksi ataupun saboh tapeugöt untuk keu göt keue. Meunyoe saléng tameutuding-tuding, tapeubrok-peubrok, tapeubrok nyoe, tapeubrok jih, hana akan lheueh, hana akan meuhasé peue nyang tanyoe maksud. Jadi, inoe geutanyoe peureulée ciep-ciep punieb nyoe nyang balok-balok sikrek, ka jeuet tabeudôh. Kareuna pakon uroe nyoe, nyang ureuëng-ureuëng nyang ka rayeuk, toh nyang tajok, toh nyang tajok, toh nyang tajok, toh meupap leumo mandum-mandum. Tabeudôh keunoe uroe nyoe, iéleumé ka na, peunutoh ka na. Hai toh peunutoh ka na. Bak droe teuh meuseung lagée lam darurat barokon. Kiban peunutoh, oh, hana peunutoh bak gamét. Nyoe peunutoh meunan cit bak droe teuh. Meunan Teungku Azhar, lôn lakée meu'ah di mana na kata-kata lôn nyang tupéh até ureuëng droeneuh, meuseuna nyang hana-hana paih kadang-kadang keu ureuëng seunang, neujak u Peureulak keunoe. Nyang ban na lôn di daerah sa Payam Ligo inoe, nyang ban meurumpok ngon lôn. Nyoe na salah, kulakée meu'ah bak droeneuh. Nyang bék neudot thot ku, nyang bék neulakée poh ku, kop yo ku. Teurimong gaséh Teungku Azhar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enteuk tapiôh inan bak dayah Abia nyoe. Abah, ha? Nyan, gét nyoe bah tajok ilée bak gurée lôn nyang pat na Teungku Zakaria ka bunoe ka ngon saba geuh kan. Nyoe lheueh mantai rumoh sakét si gurée nyoe gohlom meurumpok lôn teumé jak kan. Neutulông ap siat Dan Rider nyan ék keunoe nyoe ngon meusapat-sapat di sinoe. Dan Rider neutulông ap siat. Gét Teungku Zakaria, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai instruksi bunoe, berarti soe nyang peugah haba ôn kém. Ilôn ôn kém cit. Ilôn hana payah lôn ôn kém karena memang wajah lôn kon wajah asing lé di Aceh. Wajah ka teutot-teutot lé intelijen negara. Jadi nyang peureulée lôn bahas kepada gurée-gurée lôn lakée meu'ah. Ilôn sabé lôn peugah ngon gurée geutanyoe Teungku Azhar kan. Jadi ketika Bacut Teungku Zakaria, bacut Teungku Zakaria. Nong kém sigoe, kadang rindu ureuëng nyoe. Nong sigoe mantong istilah jih kan. Tingkat neupeugah haba nong kém sigoe, rindu kadang ureuëng nyoe. Beutôi, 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 Teungku Azhar, beutôi rindu lôn keu Teungku Zakaria cit cukup brat rindu lôn. Kiban han rindu lé geutanyoe sesama-sama rakan teuh. Ya. Ya. Kon ka beureh, ka leumah, ka deuh takalon, ka lheueh takalon gurée. Nyang ban meunyoe i gurée di buronan daripada teuntara-teuntara Hindon, Abu Lam Peureulak, buronan Interpol. Hana puyoe neuh gurée, na lôn pak, hana puyoe neuh. Jadi, meunoe lôn sabé lôn bahas teumasok bak Gurée Azhar kan. Di mana posisi geutanyoe uroe nyoe mantong nyang mantong na darah Aceh dalam tuboh, hana nyang hana harab keu meurdehka. Mandum geutanyoe tapeureulée keu meurdehka. Cuman ketika geutanyoe taberdiskusi teuntang Aceh Merdeka dalam grup, kadang-kadang na ureuëng nyang lagée nyoe teupancing lakée meu'ah. Ureuëng merekam layar ka siap siaga. Begitu direkam, geutanyoe buet han maséh ka payah taéh lam penjara. Artinya, geutanyoe kon teumakot keu akan penjara, kon. Tanyoe bansa Aceh kon bansa peunakot. Tetapi ketika lé geutanyoe salah berbicara, maka akan menjadi penyebab geutanyoe berurusan dengan negara. Artinya, jika memang ingin berdialog dengan ureuëng-ureuëng yang siap untuk Aceh Merdeka, silahkan tadiskusi di belakang layar. Artinya, nyoe tempat umum, bukan tempat untuk berdiskusi Aceh Merdeka. Kon hanjeuet. Artinya, dinilai lé gob, jangan kita hanya menjadi pahlawan TikToker, tetapi tidak di dunia nyata. Ureuëng beureukan Teungku Hasan di Tiro hana ituri lé bansa watée geupeudeuh, watée geupeujak buet. Ban sigoe-sigoe teukeujot ureuëng ka kham krueng. Artinya, begitu. Ini peutah-peutah tulun ko. Bang Adi, Bang Adi double, Bang Adi, Bang Adi double, nah. Bang Adi double. Terus lé Bang Adi, neuék teuma, neuék lagi. Ka beureh, ka beureh, ka beureh. Lanjut. Jadi nyang peureulée taneuk peugah, geutanyoe silahkan berjuang lagée nyang ka geupeubuet lé pahlawan geutanyoe. Artinya, biarkan manusia nyoe hana that iteupeue, hana masalah. Biarkan geutanyoe deungon teuntra-teuntra geutanyoe di likot nyang berjuang nyoe iteupeue. Meunan, karena sabe lôn peugah, geutanyoe watée tapaké lagée ibarat ureuëng pula capli di ateueh meja. Geukheun lé aneuëk, "Yah, kiban lampôh tapula capli?" Geuseuôt lé ayah, "Jeuet neuk tapula capli, singoh lé tapula capli, tapeubloe capli, tabloe honda." Ikheun lé aneuëk, "Kon meunan yah, honda neubri ék lôn siat." "Bék ilée," kheun ayah, "honda lôn ba." Bak meudawa-dawa, meudawa-dawa, khum geupoh aneuëk capli tan geupula, aneuëk ka maté. Ha, artinya peue taneuk peugah? Bék peukara Aceh Merdeka uroe nyoe, peukara peujuangan geutanyoe hinoe lam media tasurak-surak, nyang deungoe pih kadang-kadang meuka keulheueh mantong keu jih, icui-cui sagai, ipucoh-pucoh sagai. Nyang karu geutanyoe meuh. Ya meunan. Jadi nyoe meunoe mantong. Soe mantong nyang ingin berjuang, mantong na dalam até geutanyoe untuk tagrak keu Aceh Merdeka nyoe, bék hinoe lam media. Ya, meunan. Karena meunyoe lam media nyoe, nyoe kon selesai masalah. Nyoe beuneupatéh lôn, kon selesai masalah. Bahkan nyoe akan meutambah masalah baru. Ya, meunan. Meutambah masalah baru. Karena pakon? Lé peureté intelijen nyoe tiep uroe seupôt nyan ngon akun palsu, hinoe imeulum. Imeulum ngon akun palsu tiep uroe seupôt hinoe. Cit ilum-lum ipreh-preh geutanyoe salah ngon jih beureukat. Hana buet di laén awaknyan. Karena awaknyan dianggap uroe nyoe siapa pun yang merasa berjuang ingin mengacaukan Aceh kembali, kira itu adalah provokator yang harus dibasmi. Maka sasaran awaknyan keu geutanyoe-geutanyoe nyang ikalon na mental-mental baja. Nyang ikalon geutanyoe uroe nyoe na keukuatan beuhe sajan. Jadi bék sampai ngon beuhe nyan salah tapaké arah lé geutanyoe. Jika memang ureuëng droeneuh untuk berdiskusi tentang Aceh Merdeka, silakan tadiskusi likot. Ilikot untuk tapeugah mandum peuta bagaimana langkah-langkah selanjutnya. Jadi kan, makanya ilôn kan ingin lôn ngajak ureuëng-ureuëng droeneuh, baik nyang i luwa nanggroe, nyang lam nanggroe kan, bék sagai-sagai na sifeuet bak geutanyoe saléng menyalahkan. Keutika geutanyoe ka beujuang, gob laén salah mandum. Bék meunan. Dan geutanyoe lam nanggroe pih nyang tabeujuang bék tapeusalah ureuëng i luwa. Bék tapeusalah ureuëng i dalam. Jadi sama-sama saléng meuhargai, baru na keukuatan bak geutanyoe, baru na wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ka meusaboh geutanyoe. Artinya hana lé saléng menyalahkan. Silakan peue nyang jeuet tapeubuet. Meunyoe nyan ka Abu Salam lé, Abu Salam neupeu, Abu Salam neupeu. Ka lheueh, ka lheueh lôn peuék, teuma ka lôn geuék. Ka lheueh, ka lheueh. Meunyoe nyan tatem peubuet, insya Allah ka göt nanggroe. Nyang meunan meunyoe saran bak lôn. Jadi marilah. Nyoe lôn harab siapa pun geutanyoe lam grup nyoe, mungken na lôn turi sidroe dua, ya kan, nyang leubeh jroh, nyan meunyoe bak lôn. Jika ingin sesuatu, bék hana meupeue-sapeue lagée tanyoe, tabeudôh dong tameudawa geutanyoe, wan lheueh buet ka mupake-pake, meutek-tek, meutak-tak, hana meupeue manfaat lam media. Tetapi nyang leubeh indah uroe nyoe, aci taduek geutanyoe. Baik meuseu di Malaysia, di Malaysia geutanyoe na persaudaraan dan pertemuan. Di luwa nanggroe juga ada pertemuan, di Aceh juga ada pertemuan. Aci duek musyawarah. Islam mengajarkan musyawarah. Bukan geutanyoe sistem berdemokrasi, tapi duek musyawarah. Soe nyang takalon na keukuatan untuk taangkée beujeuet keu ulée? Soe nyang uroe nyoe jeuet tapeuduek keu taharapkan keu peumimpin bagi bansa? Ureuëng nyan tabi support, tabi seumangat. Takalon bak jiwa ureuëng nyan na agama, na sikap kepemimpinan lagée gurée geutanyoe, yaitu Teungku Hasan Tiro. Nyoe barô jroh geutanyoe bansa. Teutapi meunyoe bansa geutanyoe uroe nyoe mantong saléng egoisme, mantong saléng sikat kiri kanan, salah kiri kanan, nyoe han akan seuleusai masalah. Nyang na uroe nyoe cit perdebatan, percekcokan dalam geutanyoe bansa. Tanyoe sabe-sabe tapeugah geutanyoe bansa Aceh beumeusaboh, tanyoe bansa Aceh beumeusaboh. Teutapi watée takalon sabe bansa uroe nyoe, nyoe jih pengkhianat, nyoe jih cuak, nyoe jih hana beutôi, nyoe jih bijéh poh bansa. Meunyoe nyoe mantong na sikap bak diri geutanyoe, nyoe bagaimana taprang musoh nyang paleng rayeuk, seudangkan nyang lam tuboh geutanyoe paleng rayeuk musoh hana tasadari. Maka nyoe lôn ajak ureuëng droeneuh mandum, aci sama-sama geutanyoe. Walaupun na perbedaan di antara geutanyoe, ci tameusaboh. Bék tameumusôh-musôh tanyoe bansa, bék tameumusôh-musôh, tameujroh-jroh, ci cuba. Ilôn kan pengen, lôn kan lôn kalon-kalon meuseu geutanyoe bansa nyoe saléng menghargai, saléng menghormati. Ketika na perbedaan geutanyoe taduek musyawarah, tadialog bersama-sama. Karena ketika geutanyoe tatem ata buet nyan, lôn yakin, lôn yakin akan göt. Pakon uroe nyoe han göt, pakon Allah Taala han geubri nanggroe geutanyoe göt? Karena tanyoe sabe-sabe bansa teuh tameupeucah-peucah beulah. Sabe-sabe bansa teuh uroe nyoe tameuklok-klok. Kiban cara taneuk peugöt bansa, kiban cara taneuk peugöt masyarakat meunyoe ulée-ulée uroe nyoe hana timang? Maka meunyoe peureulée masyarakat nyoe beutimang, geutanyoe nyang meurasa akan menjadi kepala-kepala nyang akan memimpin bansa uroe nyoe, beugleh di sesama ilée. Nyan éh nan mantong saran dari lôn keupada gurée-gurée lakée meuáh. Nyan saran dari lôn. Jika memang jeuet neuteurimong, alhamdulillah. Jika pun hana jeuet neuteurimong, bék neujadikan nyoe bahan hujatan, bék neujadikan nyoe bahan cacian. Nyan mantong. Artinya cuba tareunungkan, taresapi bacut-bacut sapo. Inoe mantong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, nyan mungkin sinyal bak Abu Salam, meunurot geuh kureueng sinyal. Bah tapeujok ilée bak kanda geutanyoe Teungku Imran Pasé. Silakan Teungku Imran Pasé. Ya, terima kasih. Memang Teungku Azhar that jeuet. Ya, terima kasih Gurée Teungku Zakaria, seorang pahlawan amar ma'ruf nahi mungkar di Aceh yang gagah berani, semoga Allah pelindung sabe. Jadi lagée nyoe Gurée, lakée meuáh lôn sikapi bacut nyang droen peugah tanyoe saboh kalimat. Bék peugah Aceh Merdeka bak TikTok ataupun dan bék berjuang bak TikTok ataupun bak medsos. Lôn nyan meunoe Teungku, nyoe bak lôn pendapat beuh, untuk meunyoe hanjeuet neutulông bantah, jeuet geupeugah peukara Aceh Merdeka bak TikTok, kan hanjeuet. Tapi bék dawa, bék deungon wak ka peugah nyan jeuet geudawa. Karena meunyoe hana tapeugah-peugah Teungku, atra nyoe leubeh lagée habéh éh. Karena 18 thon ka damé Aceh. Wadi, ha. Meunyoe hana tapeugah-peugah, atra nyoe treb-treb lôn yakin lagée beh lagée.